Alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Hás gorí añárar alhamdulillah mosjide ziyán niki alhamdulillah azzahana assadek asé. Toi añárar alhamdulillah beggún talebe elóm ól, hás gorí añárar Unsipara kemp 22, aziya 2022, 6 mac, 16 tarík, añárar zibá alhamdulillah, añárar mastor Amin bái, alhamdulillah, Rohingya team, alhamdulillah, ibár añárar mastor Muhammad Amin sáfor hañsé añára ekkán bidi dir, aziya 2022, 6 mac, 16 tarík. Toi fuaindóttu hodún Kuran Córifor zorurot, át loi loiyóre liyan nái de, fáça Kuran Córif keéngorí forer dekór. Toi onora hás gorí báiyain faró de kila añárar kessú Kuran Córifor bebosta gorí do. Añáráttu bái añárar mazé hodún fuainde raitta óile fonná fori no fare, coula betiri nái de yíanolla bóliyóre. Toi alhamdulillah, yíanor mazé añáráttu hodún fuain ókkol asé, 10, 20, 30 zon, 40 zon lóti fuain asé, alhamdulillah. Toi dunú añárar Ebzahanar háfez sáb, alhamdulillah. Toi añárar mastor Muhammad Amin báiyor hañsé beci rikos, faró de kile incáallah añárar kessú endilla Kuran Córifor bebosta gorí do, beci zoruri lager. Añáráttu Kuran Córif, toi hodún liyar, uggúa betiri, hodún coula fen, beci zoruri, fuaindólla lager de. Toi onora dekór incáallah, ere fuaindó fondilla giya gorí fonná foredde, átot loi loi fonná foredde dekór, liyar nái de yíanolla bóli. Toi onora faró de kile incáallah añárar kessú musáda gorí bóli acá gorír. Añárar mastor Muhammad Amin báiyor cenelor mazé hotágan tulí de. Incáallah onora faró de kile incáallah añárar kessú endilla musáda goríba bóli añára acá gorír. Toi añárar Rohingya team zibá niki Amin báiyor cenel asé, ibár mazé hoóidde riya. Toi alhamdulillah, beci sóab óibo báiyain, beci hoctho far fuain gúne, yíanolla bóli onorar hañsé ekká rikos. Añára zodi niki Rohingya báiyain ókkol asó, onorar hañsé di diri bidi gana. Toi ere rati óile fonná fori no fare, fuaindóttu andár ói zagói de yíanolla bóliyóre, ere coula betiri fen nái de yíanolla bóliyóre. Acá gorí añárar báiyain bekkún, onora bekkún buzí faijjó. Toi Allar wasta onora ze zeddúr faró dur yíanor mazé musáda gorí bóli acá gorír. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Hás gorí aijja 2022, 6 mac, 16 tarík. Aijja bicibbar, añárar hás gorí Rohingya team, zibá niki Muhammad Amin báiyor cenel asé, yar mazé ekkán añára hotá tulí de. Alhamdulillah, Rohingya báiyain hísabe onorar hañsé, sára biccór Rohingya zedún niki báiyain ókkol asó, Malaysia, Saudi Arab, America, Australia, mor báiyain onora faró de kile kessú musáda goró yíanor mazé. Fuain gúne hátot loi loi Kuran Córif foredde dekór onora. Hodún etim fuain ókkol asé, onora ze faró de kile kessú Kuran Córifor bebosta gorí diba bóli acá gorír. Toi hodún liyar Kuran Córif, uggúa soular betiri fen nái. Fuain gúne fonná foitte ratiya beci hoctho fare, yíanolla bóli onorar hañsé ekká rikos. Acá gorí incáallah onora bekkúne buzí faijjó. Toi Rohingya zedún niki báiyain ókkol asó onorar hañsé eriya, ekká zone 1 tiya faro, 2 tiya faro, mor báiyain onora bekkúne musáda gorí bóli acá gorír. Toi acá gorí mor báiyain onora bekkúne buzí faijjó. Añárar dunú háfez sáb, acá gorí incáallah onora bekkúne buzí faijjó bóli. Añárar Rohingya team, zibá niki mastor Muhammad Amin báiyor cenel asé, yían mazé tulí diriya. Assalamu alaikum.